Karen-biisã fãa ne woto Wẽnde tõnd pʋʋsda yãmba ne tõnd Zu-soaba Zeezi Krista yʋʋre. Naaba Wẽnnaam leb n maan la zu-noog kãseng dũnna tɩ d na n zĩnd n sõs ne taaba zak manegr yella sõsg pʋgẽ. Rũnnã tõnd koe zuga d na n goma pag sẽn tar pʋga a yel-manesem yelle la tõnd na n sõs ne taaba. La Wẽnnaam leb n maan la zu-noog kãseng n le paase tɩ d paam tɩ d ma sõngã Madame Konnombo Liliane sẽn yaa pʋg-roagsa. Bãmb be trame d'accueil maan tʋʋmda beene dat tɩ wagl 2000 trame d'accueil wã la bãmb be n dogsd pagba. Sɩd sɩdã d sũurã yaa noogo tɩ dat yãmb fãa yʋʋr yĩng n bɛɛlba pʋʋsb yɛɛ ne waoongo tõnd sẽn kot yaa tɩ Wẽnnaam barka la b laafɩ wã kell n soog yãmba. Amina. D kẽnd kẽnd koe. Ai. D waa laafɩ la. D waa laafɩ. Wẽnna ges Puusi la yelle. Baraka. Wẽnna maan y Tɩ neere. baraka. Wat sẽn deng n pĩnd togs gɛtba la kelgdba sã n yaa ne koe zuga paga sã n wa tar pʋga a yel-manesmã yelle la tõnd na n sõse. Pipi soka tõnd sẽn na n sok yãmb bala pag togdame n sɩnga rogmã wala yʋʋmã wãna la a teka rogmã wala yʋʋmã wãna. Ah, Tanti. Puusi la bark so-kãngã. Pag n tog n sɩnga rogem sas ninga so-kãng yaa toore. Pag rogem sɩngda sas bʋgo yẽ me yaa yaa toore. Toore. Yaa goamã yi. Yaa sɩda. Ɛhɛn. A rogmã sɩngda sas bʋgo rat na yetɩ pag sã n wa zẽka a lebgd bɩ-pugl sã n wa ta wa yʋʋm sasa ninga yʋʋm 12, sasa ning 14, sasa ning tɩ ka tarẽ me Nje. t'a yãa pekrẽ sa. Nje. Dat na yetɩ bɩ-pugl sã n wa sɩng n yãa pekre rat na yetɩ rog-biisã zoe n beeme. Donc gũusg n be sas kãngã. Yaa sɩda. Bala a sã n paam lagengo ne raoã tõe n yɩ sabaabo t'a t'a rɩk rɩk pʋga bala rog-biisã zoe n yaa beeme. Sɩda. La a paoodame tɩ bõe bala m yeelame tɩ tõe n sɩnga sas ninga sɩngda pĩnda yʋʋma wɛ. Me get tɩ yʋʋma wɛ sã n ne zoe jig pʋgẽ yẽ yaa wa. toogo A biis toogo. n na wa rog biiga na wa yɩ yelle. Donc a togdame wã rat na yetɩ rɩ la a bɩɩn-ta a bɩɩn-ta wa la a togdmã zĩigẽ wã. Ya sɩd. Hẽ. Tɩ tõndã log tɩ yetɩ a sã n zẽke wa ta ba yaa yʋʋm 15 n debd a yopoe a yẽ me ket n Sõome. sõome. La a sã n ka ta 15 n N tar n sigda dʋʋda. tõnd getame t'a Tɩ pa- a pa a ta bɩɩngã ka ta zãng ye Aha. a tõe n talla zu-loeese. Loeese. Donc noomã me ta ba yaa 15 n debd a yopoe sẽn wat masã. Wat masã. A saaba me a pɛkr sã n wa yals rogem saam Saam wã. wã. Ya La woto. yẽ me bee pag-paga Aha. bee yĩng-yĩnga yʋʋm 43 tɛka menga tɩ pekrã zoe n yalsame. Yalsame. Tɩ nina na n ta yʋʋm 50, 50 la zaka tɩ pɛkr ket Ket n n watẽ. watẽ. Tɩ nina na n yetɩ a mam sẽn paam tɩ m yʋʋma ta 50 wã mam m yõsga rogem ka be yõsga rogem ye gũusg n be be bala a sã n ka gũusi yʋʋmã yaa 50 la zaka la sã n ket tõe n n dog paam pʋg yãmb biig we. Ɛhɛn. Donc tã n ke tɩ pekrã ka yalse la a mi wa tõd n pa neb kẽer me a tõe n wa yalsa vugri tɩ fo sãmba a saame Saame. t'a le wẽneg n le Le wa wa wa. yaa. Donc gũusg n be yẽ fãa Yaa pʋgẽ. Sɩda. Enge. Bark wʋsgo la pag sã n tar wa pʋga a tog n sɩnga wala a peoosga wakat bʋgo a sẽn zems wala kiuugã pʋgã kiuugã wã la tog n La a sɩnga tog n sɩng peoosgo peoosgo. yãmb log toɛɛmã pʋgã sage femme dãmbã yãmb sagemda tõnd tɩ tõnd wa wakat bʋgo. Wa pag sã n kẽ pʋg yaa nina sã n yaa pʋg-kẽedg menga a ka mi t'a yaa pʋg ye. Yaa sɩda. Donc pipi nina meng watame bala pekrã yalsame t'a sãmbdẽ tɩ nina yaa wa a wʋbdame maa tʋbsdame t'a me sãmbdẽ. Nje. B mi wa pipi nanda na n paam kaseto. Yẽ wã. Sɩd yaa pʋg bɩ yẽ loogr poore suivi wã masã tõnd sẽn yetɩ boonda soab tɩ peoosga b yeelame fo modg n sɩnga tɩ pʋgã ka ta kiuugã tã ye. Hẽ, sã n wa pĩnda t'a ka ta kiuugã tã. Tã. Bala mam yapa ne mam kamba kẽere b mi n getame tɩ sã n wa pĩndã a yaa yãnde yãnd yell ka be ye. Wʋsga be minda yãnd wa. Tɩ na n kẽna wʋsg tɩ nan ka ta rogem ye. Ai. Tɩ nina rata sã n wa bɩ yaa pesga yiibã tɩ wẽneg n sa Ah, togame tɩ pʋgã sẽn kẽ wã avant t'a ta kiuugã tã wã fo zoe n wa wa pipi wã. Pipi. Hẽ, fo sẽn wa pipi wã sogsg n be tɩ b na n sog fo Yaa sɩda. la b vɛɛ fo Yẽ la b gese est ce que gella yaa a tilga sõama la b kõ fo saglga fo sẽn tog n zãs menga to-to tɩ pʋgã me paam n kẽnge tɩ bũmba ra namse tɩ fo me ra namse. Yaa rɩ la tõnd sẽn min dat tɩ wa pĩnna tɩ bũmb sãn be n bɩ pĩnd n beoole. Manege. Ɛhɛn. La b tɩ pe. La b tɩ sõng fo. N beool tɩ fãa zemse. Zemse. Ɛhɛn. Donc yãmb pʋg goma peoosgo gella sã n tilge sõama wã gom kãngã yaool yaa gomd koe. N ge. Donc wilgdame tɩ gella tõeme pa tilg sõma. Gella tõe me n ka tilg sõma ye. Ɛhɛn. Bala gella sãn ka tilg sõma a tõe n meng tɩ pʋgã wẽnem n sãame. Yaa rɩ la sas ninga nina na n dɩka a pʋga. A yĩns ka zabde, baa fɩ ka maane wa yikba tɩ pʋgã wẽneg n sãame ou tɩ gella ra yaa gel faoogo. Noosame sẽn lobd gel faada, ninsaal me sasa ninga gella tõe n yaa faago. A sã n yaa faag, yĩngã meng yiisda la a toore. T'a tɩ lʋɩ bala tɩ ka tar nenge. Voilà. Bala gella yɩ faoogo, maa tilgda ka zemse, donc gũusg n be be. N be be. Tɩ saglg me be sẽn tõe n kõ dɩ la pĩnda waoongã sẽn yaa sõmba. Ok, tõnd leb n dat n bãngame wala pagb kẽer sã n dig pʋga, b namsdame. Fo sã n yẽnd b koa nine pelgda woto meng tɩ way ka la rata nu-koom meng n yũ tɩ nina na n dig pʋga n kell n ya kidbri, ya pĩu pĩu bõnd pʋgã meng maneg n vagsine lame sã t'a a lebg pĩnglgm sãn gilgde gilgri, ayo, bũmb pa tara ye. Yaa bõe n kɩt yaa woto tɩ bãmb dãmb namsdẽ, tɩ bãmb dãmb pa namsdẽ? Yaa sɩda. Yẽ soabã me sã yaa pãngã wẽnd n tʋmda sẽn dat. Yaa pãngã wẽnd n tʋmda. Pãngã wẽnd n tʋmda sẽn dat tɩ bõe, yaa wa kẽer sẽn yaa wog tɩ kẽer yaa koees, tɩ kẽer yaa bãane, tɩ kẽer yaa bɛdã. Yaa wẽnd n tʋmda sẽn dat ned fãa. Donc ninsaal fãa to yĩng ka a yembre. Nina na n dɩka pʋgã sãn ka pekra n yalsã, baa fɩ ka tare yam le bũmb ka tara, a zug ka zabde, a pʋg ka zabde, a zẽesda wa yãmb sẽn yeel bala n dɩta sẽn dat bala. La ka yẽ bãngr ka baa fɩ Wẽnnaam me yãka yam tɩ yẽ me reare. Yẽ me n paama zu-noog. Yẽ me n paama zu-noogo t'a a na n pʋɩ sas ninga tɩ fo me na n tʋbsdẽ la a wʋbdẽ, a tʋb tɩbsdẽ tɩ fo me sõogdẽ. Donc yẽ soabã a be a ka be tɩ yaa mam manesem, a ka yet tɩ yaa mam yelle, yaa Wẽnnaam sẽn wa n yãka yam n maan ned. La rẽ la yãmb keem pa yaa tã tɩ bãng tɩ wakat ning la b ra magd pagba. N tɩ ye. A zagl paga. Fo yaa yãmb baada menga tʋro, fo menga yaa bõe ned la wã wilg rapa tɩ bãng tɩ ad wakat ninga yaa sɩd ye na n yel wã. Yaa sɩda. Yaa soaba sɩd paka lame tɩ ka tara. Yaa sɩda, yaa sɩda. Bala sã n yaa sɩd me, pʋg woto a menga a tara yel-soalem, a tara yel-soalem tɩ bõe, fo yĩngã n ka le wẽnda taaba bala a sasa ninga nina ka sɩpogtd ye. Toog bilfã lebgda wʋsgo la yaa rapa maan d sugr wʋsgo tɩ pag sã n wa yeta zug n zabde, bɩ fo me maan la kelga. Nina mengã tõe tɩ zugã sɩd ka zabd ye, la a rata gũ, a ratame tɩ fo kelg yẽ. N ge a rata beleng. A rata belengo tɩ fo me soka maana a wãna ka yɩɩd maana a wãna tɛka ye. Tɩ sũurã me. A sũurã noomame a madam yãmb sẽn yik rũnnã yĩsa a sõome, ayo, sõome tɩ yãmb me sɩɩs sɩɩse, me wẽbe wẽbe ka log tore ka ta tɩm la yãmb me wee sɩɩs sɩɩse. Kolgda weoogo. Kolgda weoogo b sẽn dat yaa belgr bala. Bala pʋgsb woto wa yaa yel-bi-soaba. Yãmb me sã n yi y sẽn paam bũmb ninga wa bels yẽ, bala yaa yãmb fãa zɩɩb la yẽ sẽn deeg n zɩta ye. Yaa neba yiib. Yaa neba yiib zɩɩb, donc belme yẽ belmã sõama. Sã n wa tõnd sẽn na n wa ne sokr ninga wã, pag sã n tar wa pʋg moasã, a segd n gũusa a meng ne bõe ne bõe sẽn kẽer ne wala laafɩ wã wɛɛngẽ? D'abord a tog a segd n maana bõe ne bõe na yɩl n sõnga laafɩ wã, la a sẽn segd n gũusa menga sẽn kẽer ne a laafɩ wã? Datame tɩ yãmb leb n kõ tõnd sagls beene. A sẽn tog n gũusã meng yaa zĩis ka tɛka. A yĩngã menga a tog n gũusa a yĩngã, n gũusa yĩngã tɩ bõe, yẽ sã n wa yik tɩ bʋ-yood manesd yẽ yĩsẽ wã t'a get tɩ ka segda. Yaa wa tõnd sẽn da gom pĩn pĩn sõsga zugã sã n wa zabd wʋsg wʋsgo, a tog n maana gũusgo. Zɩɩm sã n wa roogda taoorã, a tog n maana gũusgo. A pennã sã n wa rɩdg n zabdẽ, a tog n maana gũusgo. Sasa ninga tõeme tɩ ka zɩɩm tɩ yaa wa koom n daagd fo taoorã, fo tog n zẽka karg n wa log tora yiri. Donc gũusg wʋsg n be t'a tog n gũuse, yẽ yaa yĩngã gũusgo. Fo me tog n gũusa kẽna, fo ka le yaa zaalem ye, fo ka tõe n yiki tɩ yaa maria sẽn be zĩig ning fãa fo n tɩ ree rãgenda taoore, fo ra tara pãng. Yaa sɩda, la bũmba yĩnga fo pãngã ka le wẽnd pĩnd ye. Donc tʋʋm kɛgemsã dɩ la fo gũus tʋʋm kɛgemsã. Gũus tʋʋm kɛgemsã rɩɩbã me a bee gũuso. M da rɩta sɩkra wʋsgo, m da rɩta yamsmã wʋsgo fãa yaa rɩ n zemse baa pʋga yam loe be yaa fo me bũmba fãa yaa ra rɩ tɩ loogs ye, bilf bilf n zemsdẽ tɩ sakdẽ ra ning tɩ loog ye kɩ parensã tɩ fo me gũusd n dɩ bilf bilfu. Bala pagba pʋg pʋsã tõnd remarkame tɩ b nonga kɩ parensã ning kɩ para rɩɩbã tɩ loog sʋʋdẽ a wat n le wa ne zu-loeese. Donc gũus meng rɩɩbẽ wã rat n yetɩ gũus mengã yaa bõe? Rɩɩbã buud fãa tõe n dɩɩme, sẽn sakd rɩɩb fãa tõe n dɩɩme, ka yãk rɩɩb sẽn kis ye tɩ biisem kisame la tɩ mang sã n wãbe maanda bõe la tɩ ka wãbd wãbda fãa. N sak dɩɩbã fãa tõe n dɩɩme. Oh. Sẽn tõe mam ne rɩɩb sẽn n yaa bõndo rãamã yũub yẽ a ka sõma ye. Bala b yeelame tɩ biigã me sẽn be be wa a rɩta fo sẽn dɩtã. A sãn ka tõe n wa be n na ket pʋgẽ tɩ b rat n kõ rãam ye. Maana yokoe. Pagb kẽer beeme yũud sigaare, bii ka tog n yũ sigaare, n kõn domd raooga yẽ goam ye. Rẽ fãa a tõe n yɩ sabaabo t'a tɩ nams biiga a sẽn be pʋgẽ wã meng hala a zugã menga. Donc rɩɩb sẽn tɩ kisi yaa wa rãam, wa sigaare, wa droge, mam sẽn ne sẽn tõe n sõdg rɩ-rãmbẽ wã n kis la bãmba. Ni barka. La a tʋgame n gũus a menga yʋlgem ne wã me. Ah. A menga yʋlgem ne wã me tʋg n yaa gũusgo. Fa. Rɩɩbã me mam yetɩ gũusgame tɩ rɩɩbã me tʋg n yɩ yʋlgemde. Bala fo sã n tɩ rɩk rɩɩb yɩnga wa mang rãmbã sasa woto wã dɩ la fo me pɛka sasa ning meng ne safãnde N je wa. Maneg n waa waasõmã yaool n dɩ. Ya sɩda. Bala a tõe n yɩ sabaabo tɩ fo wa tɩ rɩk bãas ninsba tɩ fo yɩɩd rãmb be be, sãa be be, fãa be be. Donc fo rɩɩbã buud fãa rɩ la fo gũusi tɩ sã n yaa wa nemdo tɩ f rog tɩ bɩ la a yaool n dɩtẽ. Donc sõma. Yẽ fãa yaa gũusg buudu. Ya sɩda. Ne kẽna mam sẽn dag n zoe n gom Togsa. tɩ loogã, voilà. Yel ka be tõnd na n pʋʋsa yãmb bark leokrã la leb n tẽ getba la kelgdba tɩ yaa zak manegd yella sõsg pʋgẽ la yãmb sẽn paam tõnd woto wã la rũnnã wã tõnd koe zugã tõnd gomda pag sẽn tar pʋg yel-manesem la d bee ne tãnti Kɔndɔmbo Liliane sẽn yaa pʋg roagsa n be trame d'accueil waga 2000. D ket n kẽngda taoor ne d sõsga la da nongame tɩ yãmb leb n tẽ n leb n keo pagbã sẽn kẽer ne wala b laafɩ wã tɩ pʋga a sãn n tar wa pʋgã a segd n zãag menga to-to wãn wãna n kẽer ne laafɩ wã. Tõnd da zoe sõsa lame la rẽ la yãmb le keo n paas tɩ b yem tɩ ka wẽ vuka n kuur waafɩ sã n dɩk wala palu wã bãaga yãmb na n sagla pagbã sẽn kẽer ne wala fo sẽn na n tar pʋga tɩ f zãag menga to-to wãn wãna n na yɩl tɩ n kẽer ne bakãnga sẽn sɩd kʋʋr kambã kom-peedse la kʋʋr ma-rãmba tɩ tõnd tõog n kẽnd ne laafɩ. Yaa sɩda, tõnd sɩd bee sig noe maam masã pali wã na n le sɩd yikame. N je wã. Pali me sɩd zabdame, sɩd n tɩ zabd n yɩɩda yaa pʋsa rãmba. N je wã. Donc gũusg n sɩd be be tɩ tog tɩ d pʋsa wo n yab zaalmã wo tɩ d fãa tog n gũusd meng ne Ya pali wã. sɩda. Gũusd mengã wãn wãna baa yaa zak pʋgẽ wã meng woto wã yʋlgemda tõnd sẽn da gom tɩ loogã. N je wã. Fo me sã n yik yibeoogo modg tɩ f zak yɩ yʋlgemde tɩ ko-rẽgd da tẽgend ye tɩ moorã zĩnd ye n na yɩl n tɩ d paam n dig rũmsã, rũmsã yaa be la paam ne n lobd b gɛla tɩ na n lebg n kẽ wãb yãmb pʋgẽ la y modg n paam fu-rotã n gẽ fu-rotã tẽngre. Je wã. La sã n gẽ bɩ ra yɩ yãmb y ye ye, yãmb me sã n paam n kẽ be tɩ kambã me paame tɩ zak sob n dãmbã me tare. Tar tar rẽnda. Tɩ nebã fãa tarẽ bala nin-yãng sãn ka tarẽ sa pa li wa yeelame tɩ tũuda ne rũngã, rũngã sãn dũm fo yãk fo zɩɩmã le tɩ paama zagl n le rũm n paase. Ayo, yaa bʋɛɛgr bala. Yaa bʋɛɛgr bala tɩ yaool na wa tɩ zabd ne sẽn yɩɩda foomã zɩɩbã Tɩ soaba soaba. La a na le tɩ zabd n yɩɩle bala a tõe n yɩ sabaabo tɩ fo pʋgã sãame. Ya sɩda. A tõe n yɩ sabaabo tɩ fo rog tɩ ka ta ye, a le tõe n yɩ sabaabo tɩ fo rogmã sasa a en tout cas m ka rat n pʋd yẽ yʋʋra ye la a yɩ sabaabo tɩ biigã wa rog tɩ ka tar neng ye. Ya Ka sɩda. tar neng tɩ bõe a tõe n yɩ sabaabo tɩ fo wa rog tɩ yaa kɩenga. Ya sɩda. Bala yĩ sã n wɩng to-to wã me a pʋgẽ wã me sã n na n wɩng boto ka na n sak pʋgẽ soabã me vɩɩm ye. Ka na n yɩ. Donc pa li wa yaa bãas sẽn sɩd zabd ne pʋg soaba dɩ la Da pagba reeme. gad yẽ sõma Da reeme. tɩ b sã n wa log tɩ ra yɩ tɩ b kõb tɩtã la tɩɩmã ka tõe n dɩke tɩ pʋgã ka ta we kiuugã naas la pʋsʋka n lebd kiuugã nu ye, bala rɩ la pagã paam kaseto tɩ bũmba zoe n buusda. Naana sõma. La a buusda pʋgẽ wã. Ah, a wʋmda biigã rãamde. Rãamde. Tãn que tɩ fo sãn ka wʋm biigã rãamda tɩ d ne yɩ tõnd sẽn kõtã fo ka tog n velb ye. Fo n ka tog n vela t'a a gũnug fooma fo sẽn tog n gũusa yaa modg tɩ rũmsã ra wãb fooma hali la fo sãn wa sɩng tɩɩmã veleme ka yet tɩ fo n vel tɩɩmã yĩnga bɩ bas tɩ rũmsã me wãbd. Ya yelle. Donc a fãa sõngda taaba. Sõngda taaba. A wa ta kiuugã naas la pʋsʋk n lebda nuwã tɩ b kõ fo tɩ biisã tãab tãaba tẽab tãabã tog n venda kiuug fãa dasem pistã fãa fo tog n modgame f raadame wo b kõ tɩ f la zaalem wo fo yen bãng ba tɩ rasem pistã fãa fo tog n velame a ka tɩ me ligd sẽn yaa toog ye. Ya A zaalmã sã wa ka beẽ fo sã na n tɩ rame ka toog ye, a sãn wa n tɩ yaa toog ye ka yɩɩd koabg ye, a ka tat boto ra a ninge tɩ biisã tãabã fo sãn vele la yaa kiuugu hal n tar woto kiuug o kiuugu tɩ wa ta rogmã. Fo sãn dog n sas saam fo sãn sɩd modga velbame a gɩdgda ne pali wã. Je wã. A pali me sã n na wa yõk fo ka n bãng meng tɩ yaa pali bala a ka na n tall pãng A ye. ka le tar pãng ye. Donc togame tɩ pagba kolg koglem menga sõma ne pali wã. La b le kogl b mengã ne zɩɩmã kaalg. Ah. Parce que zɩɩmã kaalgã me yẽ me rɩla d goma goama. Goama rẽna d gome tɩ yẽ taoor n gome. Bala yẽ me yaa yelle. Ah. Zɩɩmã kaamã zɩɩmã namsda kaalmã pagba. La tɩ tɩ n be tɩ yãmb kõt pagba wa. Tɩ t'a beem tɩ tõnd kõtẽ la wʋsgã ka rat velba ye. Bãmb sã n yaool n pa vele na. Dɩ la b vele. Rẽ la b vel wɛ. Nina t'a sãn vela wʋbdame, sãn wʋbd n bɩs lebg n wa, Wẽnnaam sõngame tɩ tɩ t'a yaa ka tɛka. Fo sãn wa tɩ tɩ-kãngã ka zɛmɛ fo, b tõe n teemame wa n le kõ fo tɩ-kãngã. Zɩɩmã tɩɩmã wa. Zɩɩmã tɩ yaa ka tɛka. A bee sẽn kood n yũuda, a bee sɩro rãmba, a bee zom-zom tɩ dãmbd koom n yũuda, a bee tɩ vendem fo sẽn dat bũmb ning fãa, zɩɩmã tɩ yaa wʋsgo. Donc yãmb sã n wa tɩ mik tɩ ka ra soaba n kõ yãmba ka zemse, bɩ y lebg n wa tɩ b na n yãab sẽn na n zems yãmb n kõ yãmba. Tɩ zems ne yãmb. Tɩ yãmb bãnge tɩ yãmb sẽn ka le yaa ye wã, a zɩɩmã raab yaa wʋsgo. Akika. Biiga ka na n yã rɩɩb zĩiga to tɩ sãn ka yãmb zɩɩmẽ wã ye, yaa rɩla gũusgã yaa noog beoone n ge. Tõnd dag n kosa yãmb tɩ yãmb dag n wilg tõnd pagba sẽn segd n gũus b meng ne yɛl kẽer. Yãmb goma marias rãmbã kẽn goama tɩ yãmb zĩiga maan yɛl kẽere, mim tɩ tʋʋm wɛgla yẽd segd n gũusd meng ne tʋʋm bãmb fãa la n kẽes ne wala yik n kẽng wa kʋya data b meng tɩ yãmb bala bãag n be wakat kãnga. Tõnd zamaana tõnd zĩnd dɩkd émission wã woto wa bãag ya yella b gomda yella sã tɩ ka naana rĩnga a sãn yõg to-tɩ pʋg soaba, est ce que a na n yɩ naana sɩda bõe sagla la yãmb tar n na n kõ tõnd. Fo na n de zĩ tɩ pʋg ya gʋɩ pa tɩ n vʋʋ ya tɩ n pa rat n pʋra yʋra la m pʋr bala wa bala a boonda lame tɩ coronavirus bɩ la COVID 19. Bõe sagla la yãmb tar bɩ na le kõ tõnd saar n yeeb n gilgd tɩ a bõe yĩs n zabd la fo pɩrr tɩ fo kẽng be tɩ log tɩ yɩ tɩ bõe pɩrr tɩ fo kẽng be, est ce que a zemsame? Yaa sɩda, a ka zems, a ka zems tɩ bõe bala yaa bãas n wa tɩ ned fãa baoodã yẽ la b zoet, bala yaa bãas n longd tɔtɔ. Fo pa yẽ. A longda tɔtɔ tɩ tõnd yaool n yet tɩ pʋgã sẽn yɩ n kẽesa wa fo lebga pãmb komsem soaba, fo ka le tar pãng was taaba ye. Pẽesa rãmb ye. Fo ka le na n pẽesa rãmb ye, b naaga fo ne pãmb komsem dãmbã, donc fo mengã n tog n le gũus meng n yɩɩd nebã taaba. A sɩda. Kẽnd sẽn ka tɩlɛ ka tɩlɛ tɩ kẽng wa nebã fãa la sẽn mi bãagã tiirã tog n maana taab sugr zĩ-kãngã. Ya woto. Kʋʋrɛ Wẽnd basam taale yẽ soabã yẽ kiime, Wẽnnaam maa tẽngã soab yĩnga la rɩla fo yõgem sẽn yĩsi n zĩnd f zakẽ. Tɩ pʋgã yaa tara wakat n loog. Bala yaa zãma zĩiga. N yẽ wã. Zãma zĩigã y ka tõe n tɩ gũus taab n sa ye, y na n tɩ yõga taab nusi, y na n tɩs n waala taaba. Sɩd yaa tɩs n pʋg waal. Soab sã n wa tɩ yõk bã-kãngã tɩ yẽ me na n le yɩ sabaabo tɩ bũmba be pʋgẽ, b yeta weooda sĩ kõsdame tɩ ka tõe n vʋʋse la bũmba n be pʋgẽ wã na n maana wãna. Wãna vʋʋse. Tags n ges nin-yãng meng sẽn ka tar zɩɩbo yaa ka naana ne bãmb dãmb ye tɩ fo wa tar zɩɩbo, y mi tɩ na n yɩ wẽnga. Donc b n tõe n gũus b mengã to-to bɩ b kell n tũ log toɛɛmã n togsdẽ tɩ bãagã n tõe n maan bũmb ning fãa n gũus b mengã. Bɩ ne maan dẽnda. Y sã mik tɩ y ka tõe n zãag taaba tɩ ning no-limã bɩ y modg n ninge sã na n tɩs b yetɩ b gõ-kãngã n tɩs ning be fo kẽna sãn ka tɩ le zĩnd zakẽ log tora yir mengã. Tõnd meng tara goam bee fãa pɛgd y nusã m sɩɩsa bũmb wom ka sɩɩs bũmb pɛgde ka maan baa fɩ wa pɛgde y koom ne safãnde tar y pɛgb bala. Maan neere safãn beeme. Baa yaa noor pisi tar pɛgb bala, pɛgd y bala la y sõng ne kambã me tɩ bãmb me pɛgda tɩ yãmb me pɛgda tɩ sẽn be b zakẽ wã me gũus yãmba. Bala baa fo ka kẽn tɩ yengr fo zak n dãmbã sã n kẽn la b watẽ n kẽn la b watẽ tɩ b ka gũusd fo, b na n waa ne tɩ la yaa sabaab na n nama fo mengã vɩɩmã. Donc zak soab n dãmbã me tõnd me yõkda yãmb seese pagba meng sã n tar zɩɩb bɩ yãmb me bãng tɩ b pãngã ka le wao ye, yãmb n na n sõng tɩ tõnd kogl bãmb laafɩ wã. Yãmb sã n yi tẽngã pʋgẽ wa pɛg y nusã sõama la yaool n wa pʋʋsmada pʋʋsgme b yetɩ ra yõg nugu la pag ne sɩd ra yõg nug masã yẽ na n yɩ toogo la y sãn pɛg nusã n sa yaa yãmb ne pagba y na n bãngame sẽn na n maan to-to la yaa yãmb bãngba tɩ yãmba yi kɛɛngã kẽn sã wakat tɩlɛ bɩ zĩnd zak d pʋʋsɩ la barka la d na n kell n peda beene. Yãmb sɩd gom tɩ tõnd ned zag sobd dãmbã ka be kẽng la wa ya rĩnga pag sã n tar wa pʋga a ket n tõe n maana lagm n taara ne sɩda n kẽ ne sɩda bɩ. Yẽ soaba yẽ yãmb waa ne sokre sok kẽeng mengã. Bala m na n yeelame tɩ bõe. La sã n yaa ne lagm n taara wɛɛngẽ wã, sãn ka wa mikame tɩ fo bũmb n zabde. Zabde. Wẽnnaam maaname tɩ sãn ka bũmb n zabde ket n tõe n maana. Maanda dabaar. Ket n tõe n débrouiller lame pʋgã sã nan ka zẽk tõeme, a sã n wa zẽk n lebd zĩig ninga yãmb n mi yãmb sẽn na n dems to-to a position rãmba maan m sugr koe yãmb me sẽn tõe n sem to-to tɩ ra zãbg bũmba tɩ sakd yãmb fãa wɛ la a soab bee ne rao me sẽn na n bãng pagã belg to-to. Ya woto, ya woto. Bala pʋg soab noor wʋsg yaa sũ-toog soaba la fãa sãn bãnga belgrã fãa pitame. Yɛla. Fãa pitame. Yãmb me sã n data tɩ yãmb sẽn belengã hal yibeoogo n gũud hal zaabre, rẽ wã sã wa ta zaabre, ayo, sãn ka re, sãn ka wa mikame tɩ rogsa noor sã n wa yaa tara problème, parce que sa sãn be tɩ rogsa noor sã yaa problème ta a ka pagd sõma, d tõnd meng tõe n mi n bõosame tɩ bool zak soben-dãmbã tɩ tõnd sõs neba tɩ wilg tɩ a d na n kõ yãmb sas woto tɩ yãmb bas lagm n taare. Yẽ yaa log-tora menga. N tõe n kos yãmb. N tõe n kos yãmb dẽnna na yɩlẽ tɩ rogsa noorã sẽn ka pagd sõma wã bɩ ra le. Wa pak zãng tɩ lebg yelle. Wala la sãn mikame tɩ sãn ka yẽ loogr poore, a kisga yẽ ka be. D na pʋʋs barka, d na n dɩka d na n kosa yãmb tɩ kẽng taoor moasã n wilg pagbã sẽn n kẽnd ne zɩɩba la sẽn kẽnd ne pʋsa rogmã sã n wa ta, b na n segla b menga wãna wãna n tɩg n tãag b rogmã n kẽng wa log-tora yirib. Sã n dat tɩ kẽng wa log-tora ya bõe ne bõe la b segd n talle, b tʋg n segda b menga wãna wãna. Yãmb tõe me n dɩk retour tɩ baase. D pʋʋsa baraka. Tõnd wilgame tɩ a seglgã sɩngda pʋga rɩkd sasa. Fo sẽn dɩk pʋga ka baooda t'a kuiga wa tɩ fo sɩng seglg ye, fo sɩnga seglgã tɩ bõe dɩ la fo zoe n bãnge yaa ẽ na n yãa mam log-tore. Mam pʋgã sã n yik zabre, yaa ãnna na n yãama mam pʋgã sã n yik zabre? Est ce que mam tara ligd sẽn na n sekd m na kẽng log-tora yiri? Bala baa sẽn yaa zaalmã, fo ka mi dépense ning sẽn gũud fo ye. Est ce que bãmb zaka soab sãn ka be yak bʋg bɩ yak bʋg mobili bɩ motɛɛre la tõnd tõe n kẽ n paam log-tora yiri? Est ce que kʋɩlg beeme n gɩdgd maam na ta log-tora yiri? Dɩ la fo zoe n bãngre fãa tɩ sã n yaa boto tɩ m zoe n bɔ mam sẽn na n maan yɛl ninsb tɩ raarã sã n wa ta bɩ yaa naana. Fo ka yik daarã n yet b tɩ boola zagla t'a zagl me yet yẽ ka be a kẽnga bõn-tẽng raaga. Donc rɩ la fo zoe n tik ne ning ad m na wa tara raab yaa b yeelame tɩ log-tɛɛmã yeelame tɩ kolgame a ra wa zãa zĩ ye sã n wa yit bɩ wa sõngem tɩ m na wa ratame tɩ yãagem log-tora yi tɩ fo zoe n togs yẽ soaba me t'a mi tiiri, tɩ zak soab me mi tiiri baa na n gõem me baa a bao neda n wilga tɩ a sã n wa yiki baa a yʋng tɩ yaa wĩntoogo fo n tog n sõng tɩ pagã taka la pagã teoome yẽ sã mi bee ne log-tor yir ninsba tɩ bõon sẽn be tɩ tõnd me mi n baoodẽ. Sã n yaa wa tõnd zĩig wã, tõnd baooda wa sũur so n na n paam n wʋlg pagã teedã sasa ninga tõnd baooda wa po koarba tɩ d mi naas sase rãmba na n paam n dee naaba la d baood fu-pʋgdo. Fu-pʋgdame tõnd ka baood fu-pʋg paal ye, bala fu-pʋg paala a ka na n sak zɩɩmã. Fu-pʋg sẽn zelg bala tõnd sã n sa tõnd na n ninga la eau de javel pʋga, a na n le pelga fu tɩ sũur sãame. Donc fu sẽn zelg bala tɩ ta ba yaa fu-pʋgda a yoobe a yopoe, bala d na n deega biiga la tõe n bao ba yaa fu-pʋg paalmã sã tɩ d dee sãana beene, sãana me ka tog n deeg kʋɩdg ye t'a wa yaa wat karata ye. Donc mam me ka sakre sõaba rɩ la y bao ba yaa fu-pʋg paale la y modge n bao ba yaa fu-yãnga bala kẽer ka rat fu n kõ bii tɩ sã n ka rogame b ka rat n da fu ye la ba yaa complet yãng yaa tɩ pugl naa yaa tɩ chaussette paam yaa tɩ fu-yorg la kurig paam yaa ba yaa yembre t'a sã n yi bɩ b me paam n yɛlga. Tõnd yãtame tɩ sas ninga b rogdame tɩ b saad n zoetẽ biiga a tõe n yɩ sabaab tɩ pesem kẽ yẽ me ka sõma ye. Ba yaa biiga fu yãnga, pugl yãnga, chaussette yãnga, fu wogdo ne fu bẽg yamã tɩ ma wã me paam ba yaa foodse nasaar food s beeme fu pʋgda me pek tɩ yaa propre, yẽ me yaa sõma tõe n tʋmame la sã n na n yik n wa biisã. Yẽ b yeelame tɩ peoosgã sasa bulgda b sẽn na n tɩ n nom ne biisã a noyã n sõod ka-moaagã t'a me bʋkdẽ na yɩl n tɩ b sẽn yis biigã ye b tõe n zoe n gãneg la fo yõogẽ wã a me paam biisrã n sɩng wãbre la sãn ka sɩng n prépare biisã me fo wat n dogame tɩ yaa weoglgo tɩ nina biis no suta tɩ sã n na n yik baraarã n saade biigã me rat n gade biis noor ka be sẽn gate, yẽ me yaa toogo. Donc rɩ la b tẽegd n yel kãng me baood n ka moose n sõod n biisã noe n masdẽ tɩ sẽn da suda me na n yiime tɩ fo me tembe n wa tɩ d bõos Wẽnd n gese. Yãmb sõsg yaa noog. Yãmb me sõsg noogã. Ya wat na n kell n kẽngã wã hal tɩ beoogã tɩ vẽege. Wẽnna ningi barka, Wẽnna paas y pãnga, y tʋʋm be neere la Wẽnd n na n dol yã. Wẽnnaam na n gesa yelle yãmb tʋm-tʋʋm kãseng ninga wã wa d sã n get ha yaa sõma wʋsgo, Wẽnna yalg y todse. Tõnd na n pʋʋsa get bala kɛdgdba yãmb sẽn dɩk weerã zĩni kɛdg sõsga zoe n saam bala d paama saglse. Yãmb sã n zĩ wakat kãngã ne zɩɩbo n kɛdgd sõsgã bɩ pĩnd n bao yam n kõ y menga rɩk bũmb sẽn be sõsgã pʋgẽ. T'a na n sõnga yãmb y vɩɩmã pʋga. Tõnd sẽn kot yaa tɩ Wẽnnaam sik tɩ tʋr pʋsã ne laafɩ, Wẽnna siki laafɩ, Wẽnna kõ daare tɩ ayo ka be kẽ ka yii ka ye. Log tõe n ba sã n ne tɩ na n yetɩ wotone wã ba tɩ yaa biis sẽn tudba tɩ yaa kɛleng. Bala tõnd n bõsd Wẽnnaamã yaa wotone la Wẽnna gũ kom-peedsã la Wẽnna ning ma wã ne ba wã la bi-pɛɛlgã wɛ b ning sãana barka n kɩta yɩ bark neda n na n wa zã Burkina Faso. Tõnd kotame tɩ Wẽnnaam gãneg tẽngã bãane, Wẽnna zãag bã wẽng ninga tõnd sẽn da sõsda yella n tus n zãag n basdo tɩ tẽngã kell n yɩ laafɩ, tɩ tõnd fãa be laafɩ pʋga. Wẽnnaam maan yãmb neere, Wẽnna kõt nindaare a Jésus Christ tõnd fãada maasem yĩnga. Amen. Amen.